hamjakna, buino khairokma tongkhe Kaitor bono no khairokna. Buino rwma tongkhe Kaitor bono no rwnai. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok habanta manglak. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok habanta manglak. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Tongwi le bahai khe le bini yong soka ang mo puja ni bini yong hinwi bui tong phai da. Hwnkhe tar mane bo kwrwi da ba. Ha? O Sanjoy bai khe bini kun sotro rok to tong hai. Bo khe bai phano walai yan chwrai. Mwkhang bo paiya sui nai bai di buino. Mai chama suri se mwkhang paiya, i bini yong sono rogo. O jaga o. Le tabuk chwng bo norok baksa no chini dabi thani. Acha, bono ukolgo da asugwi tubu na bwskango da? Asugwi tubu, bini ukologo. Khaui rok ni thik thik khe. Borok mui da phaina rwkha na? Kutung kutung aswk saiya. Aswk bo ayang thangya emergency treatment tongmani ya. Swrapsa tong hano, lik sa thangma sijaliya. Kok kung maliya ta. Hingke nor aphuru twlang lai kha ta. Aphuru to khan. Hai khe ma tong tong. Bokhorok bo bari kwlai thangmani na. Bokhorokni doctor kaham khe ang sasok maya. Bwsang bwsang nungmani. Nokha bini ama. Sini bwlai phai da na. Tang jora phainai phiya. Norok yang mokamo si. Girja khai, girja khai, norok phone bai contact khai. Norok bai program ang khai no mane phiya no bahai wng tong. Obi. Dogan bori lai kaka. Aro sir khe 10 minute jao bwrwi malai tongo. Bo naising tongo, naising tongo. Hwnkhe no normal wngkha ta? Aphuru buya kuk thangdi hinwi sa borok. Norok oro thangdi hinwi sakha ta. Erpore borok Hwnkhe no phai. Doctor rok nai bithi rok bai chalai. Chwng bo duniya guri lai nuk tong le Kokrajhar o thanglai phailai. Omtwi rok mang nang tongo. Ya hamya puro simi musi. Yakung twi rinda. Yakung yakung. Bokhorok mini mang bo tao mano sonyo. Chwng media tabuk. Chwng tini aisok paijak. Chini takhuk Daniel lai thangnai 1 tarikh o. O swngcharno yakar thangmani. Norok joto saimano oboni swkangbo kwbangma social media rogo nukjak. Bo tangwi thwikha aborok. Tini chwng oro phailaikha TWF Central Committee team. Ang tongo president, aboni yagulo vice president tongo. Borokno chini bukhuk Kajol bukhuk Tina. Chini general secretary tongo, bukhuk Gita, bukhuk Sibanjali, bukhuk Mary, chini bukhuk Swapnati, chini MLA tongo Gandachara ni Raima Valley ni bukhuk Nandita Reang Debbarma. District President chini West District ni bukhuk Sagorika, oroni Block President chini bukhuk Jorna, tai chini Central Committee ni joto team chwng tini phailaio. Buma, ese buma wngwi, bini bumani bobo hai bwkha yogwi tongkha, mokolni muktwi bobo hai yorwi tongkha, chwng amono bujio. Aboni bagwi chwng thwimani dino no sok paikhamu, phiyaba chwng out of station. Chini takhuk Daniel thwiphuru chwng Guwahati o thangjak, aboni bagwi chwng oro sokpai manliya. Miya o sokpaikha chwng Guwahati ni, tini loge loge no chwng phailaikha. Nailainani khoj khobor rilaina, bwtwi wngkha, oborokno chwng khoj khobor nanani bagwi. Tai bini samung tangnani bagwi bo chini TWF team je mansak chini yakchuk twi khai chwng kisa chubai kwlangkha. Obono chwng naio tabuk TWF ni torof theke je chini takhuk Daniel no bunai bo dusi, bo mother, bo romjak thun dotino chwng abono naio. Karon khoroksa borokno ereng ereng onnai khe je tini cherai bo madhyamik siri khu. Obo hai cheraino borok bui tini bini langma ari thangkha. O je bunai bo belai kheno culprit. Bono jesa khe phano romnani nango. Aboni bagwi chini TWF ni dabi obono tongnai doti doti rombui bono sasti ni nangthung. Wngya khe chwng TWF rok brihotor andolon. Brihotor andolon mane chwng thana deputation rio. Thana deputation rio romjak hwnkhe chwng teibo andolon kotor khainai. TWF kuno din achuk tongo. Aboni bagwino chwng koinai joto nai tongnai takhuk bukhuk rokno. Jotono je jan jani mantwi chini takhuk Daniel ni bo nukhungno naiphaidi, tai chuba phaidi. Tabuk chwng naina phaima se atkaisa bo lengwi thangkha, karon khurini sa kwmai thangkha hwnkhe. Abo bobo hai wng, joto bumarok buji, joto bupharok buji. Aboni bagwino bukhuk bai prokash khainani moto wngliya sajla no khurini kwmajagwi. Aboni bagwi chwng obono chini Ishorni thani surinai, chini takhuk Daniel no to chwng tai phirok maliya. Haiphano bini pholano chuknohao twlangthok Kaitor, chwng abo simino chwng suri mano. Tai dusirokno romya hwnkhe le chwngle andolon khainai. Chwngle thana deputation rinai. Chwngle andolon kotor no khainai TWF kuno dino yakarwi. Abono chini kok, hambai. Abo belai kheno nangmani kok. Police rok bo haino public ni sahajyo manya khe romwi manya. Chwng tini jara public tongnai rok, jonogon kami amchaio tongnai, tamo buma, tamo bupha, tamo bwta wngthun. Je chini kami amchaio tongnairok, tai phatar hasteo tongwi tongnairok, jodi phatar hasteo bo kharwi thangkha hwnkhe borokno siniwi police no khobor rinani wngthun. Tai chwng jara kami amchaio tongnai bo haino. Bo hoito ba Khowai phano khar thangkha, Dolai phano khar thangkha, Noto phano khar thangkha. Bini photo media o to already tongo no je bono bui butharnai. Abono chini je amchaio thangwi kharwi tongo, a amchaini lukurokno obono ang koinai. Norok police no information ridi, police thangwi rombui nai. Karon bo tini nini amchaio thangwi nwng bai borok kaham wngwi tongwi nai. Aro thangwi borok kaham khe kaijak borjak phano tongnai. Tai salsa sabni bwsano buthar sibno. Karon bo to atwi khe kharwi loi, butharwi loi. Obo hai borokno jaga rinani kok kwrwi, bono sthan rinani kok kwrwi. Aboni bagwi jotto borom gwnang lukurokno ang koinai. Je jagao thangwi bo kharwi tongwi, o jagao no, o jagani bororokno kebo ta kiridi, kebo ta kiridi, ta lachidi. Chwng obo hai dusi borokno, obo hai culprit borokno chwng rom rina se nangnai. Norok police rokno sahodi, wngya khai norok police no sahona kiri kha hwnkhe chini TWF Central Committee sara Tripura o no tongo. Norok kaisa ya kaisa ni bumung wngya khe ba number mannai. Chini TWF rokno sahodi, chwng TWF rokno police rokno sahorwi bono rom rinani chwng bebosta nanai, abono ani borom gwnang lukurokno koimung. Hambai. Tabuk je obo hai kwrwng kwrwng dopha, kwrwng kwrwng juda juda jaga rogo obo hai khe thai rok wngwi tongmani, obo hai je chini dophani bagwi bwswk jora twi kwlwkjak hamya sitra patimung tei selemung patimung rokno obo message tam tong lukurokno kwcharo? Puilano nono belai kheno hambai chini media friends no. Nini ekdom vital point nwng swngkha tini. Chwng nukha bwswkango 27 tarik, 28 tarigo Thaniel no bulaikha. 1 tarigo thwikha. Tini jothariti chwng bini nogo phaijak. Borok bai malainani, bini family visit khainani chwng as a TWF ni central team wngwi phaimani. Along with block president, district president chwng bai tongo. Town committee bo chwng bai tongo. Athikhe phaiwi bo borok bai chwng kok lam kisa salaiwi naimani. Finally nukha tamo buma hothat khe lengwi thangkha. Tar mane tamo? Chini okni, chini khurini sajla kwmajak khoroksa buma. Bo tini belai kheno biriman chajak, bibranto nangjak. Teibo salai saimankha, bo omtwi kheno dape dape lengwi tongkho, salo dui tin bar lengwi tongkho. Tar mane obo bwswk jora twi pain wngkha hwnkhe, betha wngkha hwnkhe, bwkha yok kha hwnkhe, obo hai khe lengwi tong, abo lukurok onuman khainai mano. Phiya ang tini sana muchungma khe obo si, je thwinai chini Thaniel, chini sajla, bini sobe matro bo 16 bosor 7 mas, chwng je khwnamani mote. Puja bini 14 bosor, as well as je kwthar hwn tongnai kingba je Sonjoy, borokno twlang thanai. Borok haino jotono teenage mangse tabuk hai se. O teenage ni age, obo wngkha kisa chonchol wngnani jora. Chwrairok accident wngwi mano, obo hai bwrwi chwraini matter malainani, dol khalainani, wngya khe bo hamjak lainani wngwi mankha. Aboni bagwi to proper guide nango chwng. Chini chwrairok bwrwi phano wngthung, chwla phano wngthung, o boyoso jotono chonchol wngo, abo chwng okrarok ma buji da. Tai bole kintu bono bini langmano ses khe bunani abo keboni right kwrwi hai se. Obo churanto onnai wngkha je bunai, bo totally bini punishment wngnani uchit. Bo khoroksa murderer wngkha, khoroksa teenage ni chwrai. Obus mon bini tabuk, obono bo khoma khailiya. Emon kunu oporad to borok khaya, hatsa hamjak lai bwlwi. Chwrairok hamjakmani no support khaya kokya. Society o obo hai chini chwrairok chwng jokhon school o bahaino mano, 9, 10 o pori phuru hwnkhe borokno belai kheno chwng care khaiya nango. Buini bwsa, buini bwsajwk, buini bwsla abono chwng school ni teacher rok le manage khai twi phai. Hamjakmani tongwi no man bwlwi. To dopha kaisa ni borok, nwng jodi bono hamjagwi maliya hwnkhe, bahai khe wngnai, bahai khe chini dopha songsodon wngnai. Tini o jaga chini Phulkumari ni bwsla butharjakha bui, khwna tei khoroksa wngwi mano. Karon o age ni chwrairok to obo hai chonchol wngnai no borok. Tai bole borokno nisongso babe bui butharmano belai kheno gurutor oporad. As well as chini president jeta announcement rwkha, obo jodi arrest wngya hwnkhe, upojukto sasti bo maya hwnkhe, chwng bini against o chwng movement khlainai. Bwrwi rok bo achugwi tongya, karon chwng jotono buma bwsa kwmakha hwnkhe chini pain bahai wng chwng jotono onubhob khlai mano. Hwnkhe ang chini ani bosongni rangchakni takhuk tei bukhuk chwngno lukurokno obono kobokna muchungo, humble request khaina muchungo je chini chwrairokno chwng sason se khaidi, nisongso babe hotta ta khlaidi. Hai se, chwrai nini phano dus khlai mano, ani phano dus khlai mano. Tai bole bono nisongso babe hotta ta khlaidi hinwi society o, somajo ani request obono ang narwkna muchungo. Hambai. O kaisa swngmung, kwbangma no thajeng ang saka, abo kok taisa swngtai kwlaio. Kwbangma no tabukni o chini dopha o ba o kwbangma jaga rogo no obo hai khe nugwi tongo. Romphre jaklaimung, bwtharlaimung, tabuk tei bo hai wnglaimung. Oboni bagwi bwskango thinango taisa kaham khe thanani koibongmung ba request khaimung tamo tongnai? Abo hwnkhe ang joto guardian, maybe bwrwini buma bupha wngwi mano, chwlani buma bupha wngwi mano. Karon obo sudu chini society o ya do, obo hai rape case wngwi tongmani kubun dopha, kubun state rogo bo chwng nugo, Delhi hai sohor rogo chwng nugo. Hwnkhe ekta no oboni ani mote hwnkhe ekta no sotorko, jar jar bwsa bwtwi no chwng nogo control ma khlainai, discipline way o ma tubunai, bono kaham lama ma phunuknai. Hwnkhe tabuk chini society ni tei kaisa main jeta most problem hwnkhe chini arthik obostha belai kheno hamya. Rang puisa kwrwi bibhinno jaga samung khaina ma thanglaiya, bwsa bwtwi cher malaiya, school o rohor malaiya. Obono ek prokar mane ekmatro chini tabuk belai kheno chaya wngwi tongo. Hwnkhe haiphano ang obono request khlainai, jar jar buma bupha, guardian chwng sotorko ma tongnai. Nini bwsa bwrwi horni 8ta 9ta o ongkhorkha, kingba sarik rogo beraikha, abono chwng control ma khlainai. Bwsa chwlani buma bo nini bwsla biyang yapri rw, bo mut wngwi tong, chwng abo jachai ma khlai, bono control ma khlainai. Control sara tei kunu upai kwrwi o jaga se. Control bolte obo hai khe bui togwi ya kintu nokni je buma bupha. Tabuk Thaniel ni matter o nai nai di. Bo tumungno thik ase bwrwi malainai no bo logi rwna thangkha. Nwng okra borok, nwng nukha bono, swngkha nwng sabo. Bo to kubui kok saino rwkha na. Bwrwi malainai phai ang logi rw. Nwng nangkhe bono romwi tondi. Nogo dadi. Buma buphano khobor rwdi. Bichar hwnwi jinis tong le na, somajo okra chakra tong, para tong. Ei amtwi khaidi. Kebo jodi bul bosoto nini rape case phano wngkha, problem phano wngkhlaikha, kharlai phano thangkha, jes phano wngkha, abono nwng bichar khlaidi, kintu nisongso babe hotta khlaimani obo belai kheno onnai. Karon chwng oro borok mwnwi chwng achai phaimani, obo Ishwar bai rohorjakmani kaisa pran. Obono Ishwarno jephuru somoi khe twlang thung, borok amtwi khe abono hostokep khlaiwi ta buthar thung. Obo sani request khlai. Hambai.